Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru diskute tan kona-ba destinu no futuru Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, hadi'a klaridade estrutura administrativu, papél autoridade sira no ligasaun RAEOA ho prosesu desentralizasaun governu lokál. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hatete, governu sei halo reuniaun Konsellu Ministru estraordináriu ida-ne'e, ne'ebé foka espesífiku de'it ba destinu no futuru RAEOA nian. Diskusaun ida-ne'e importante tanba istorikamente, RAEOA mosu husi ZEESM, Zona Espesiál Ekonomia Sosiál no Merkadu. Maibé implementasaun ZEESM seidauk halo funsiona tuir espetativa ne'ebé iha. Xanana husu governu tenke halo avaliasaun kle'an kona-ba sistema ne'ebé la di'ak, no buka dalan atu korrije buat ne'ebé sala, liuliu tanba Timor-Leste atu tama ona iha faze desentralizasaun governu lokál. Portantu, objetivu prinsipál husi diskusaun ida-ne'e maka atu garante RAEOA iha kapasidade atu organiza an planu dezenvolvimentu ho di'ak, no fó servisu ne'ebé di'ak ba povu. Governu mós sei aprova dekretu-lei rua liuhusi reuniaun Konsellu Ministru ne'ebé sei realiza, depois sei manda ba Prezidente Repúblika atu promulga. Lei ne'e hahú funsiona iha loron 1 fulan. Iha fevereiru, fevereiru ne'e atu ba Dubai, ba iha Nasoins, hanesan programa internasionál ne'ebé nia tenke ba. I ha'u mós dehan ba prezidente dehan, aban ami iha Konsellu Ministrus estraordináriu i fokus de'it ba RAEOA, tanba foin daudauk ita-boot sira balun akompaña ami ba RAEOA, tanba RAEOA uluk sai tiha ZEESM, mas ZEESM planu nunka mosu. Uluk sé mak kaer iha ne'ebá, nia mak manda, manda, manda. Postus administrativus sira ne'e hela, to'o sukus, to'o aldeias, ne'ebé foin daudauk ba atu buka ajuda sira atu korrije, tanba ita atu tama iha desentralizasaun governu lokál, i sira ita bele dehan karik atrazadu liu munisípiu sira seluk hotu, ne'ebé aban ne'e fó períodu de tranzisaun tinan ida para ita bele fó apoiu ba atu nia oan sira hodi bele halo ho di'ak, bele haree ho di'ak, bele estuda no planeia ho di'ak kona-ba dezenvolve Oekusi nian. Ne'e aban loraik ami sei iha Konsellu Ministrus ida aprova dekretu-lei rua, ne'ebé sei haruka mai prezidente atu promulga, ne'ebé sei hahú iha 1 de fevereiro. Lori ha'u dehan tiha ona ba imi,